lagi di Kabar Jember. Guna mengatasi dampak bencana alam angin puting beliung yang melanda beberapa wilayah di Kabupaten Jember yang menyebabkan banyaknya pohon tumbang dan menimpa rumah warga, tim gabungan personil TNI, Polri, Satpol PP, BPBD, serta masyarakat bergotong royong melakukan pembersihan pohon-pohon tumbang dan memperbaiki atap rumah warga yang rusak. Petugas gabungan TNI, Polri, BPBD, Satpol PP, serta masyarakat di Kecamatan Arjasa bergotong royong melakukan pembersihan pohon tumbang yang menimpa rumah warga saat terjadinya puting beliung. Proses pemotongan pohon bambu ini berlangsung cukup lama karena harus berhati-hati agar dinding rumah yang tertimpa tidak roboh. Proses pemotongan juga tidak dapat dilakukan dengan gergaji mesin karena terlalu berbahaya dan terpaksa dilakukan dengan menggunakan peralatan seadanya seperti golok dan celurit. Selain menyebabkan kerusakan pada rumah-rumah warga, dampak dari angin puting beliung juga merusak jaringan listrik di sejumlah tempat karena banyak kabel-kabel listrik yang putus tertimpa pohon berukuran besar. 19 rumah, tapi tidak parah karena rumah-rumah ini rata-rata genteng-gentengnya itu yang terangkat, ada yang tertimpa barongan bambu dan juga ada yang tertimpa pohon-pohon sengon. Selain kerusakan rumah, apa yang listrik, PLN, kabel-kabel, ada beberapa kabel PLN yang putus karena tertimpa pohon yang roboh. Tetapi tadi malam jam 1 sudah normal, hanya belum dikembalikan ke posisinya, artinya belum dinaikkan, belum terlalu tinggi. Sementara data dari pihak BPBD Jember, sebanyak 102 rumah warga di Kecamatan Mayang, Arjasa, Kalisa, dan Pakusari rusak sedang dan ringan akibat terjangan angin puting beliung pada Rabu sore kemarin. Dari Arjasa, tim liputan mengabarkan untuk KJTV.